kudzitembenuza zinthu zija kuwafotokozera anthu mwina zosalongosoka amati kandimverere adakatenga za m'maluwa amayamba kodi mwamva izi zinthu zochitika uko sindizo zenizeni ndi mwakuti tsono izi zinthu ndi zimene tikumva kuboma likuti njikucha zikusiyana inu mukamba motani so it has to be commended. Government being proactive kubwera ndi chimene paja ndikumapereka information mofunikira mmetana kalema kuna kuti ndiye kuti no zima chotsa zitsotso zina ndi zina especially so masiku ngati ano pamene ndithu makono anthu aukhala ndi masamba ambiri masamba amchezo mogawa uthenga mosavuta mofalikira nde ngati amene akufuna kuyika zina zolakwika amalawi agwira kuti ifeyo tagwira information iyi yapita paliponse kandi mawayilesi makanema komanso ndi kuti matsamba amchezo muja zimakhala zimene zikunenedwa zija zikuperekedwa kwa Malawi ndi kuti cheni chikuwapeza so 2 points access to information ndi imene yakuyilimbikitsa apereka chitsanzo chabwino chifukwa anthu akhala kudandaula komanso kuopa kuti mungambe kufalitsidwa mwina nkhani zimene sizingakhale zoona ndi zimene ntchito imene ikugwiridwa pa ground ndiye ndikhoza kuyamba motero ndithu Katete ineyo ndana kale kuti mukanakhala mwina kumapemphero nangu kuti amen basi chifukwa mina fotokozera mvula komanso mina fotokoza Steve poyambirira zonse zikuchitika potsatira mawu amene anayankhula tsiku la dziko lino tikulaza sakwera amene amalumbiritsa nduna zomwe angosankha kumenezi president athu tikulaza sakwera anayankhula mawu onena kuti ineso ndakusankhani kuti mudzikamva kukoma kwa maofesi amene muli mudzikamva kukoma kwa ma VX amene mayenda aja ndakusankhani kunena kuti mukatumikira Malawi. That message is a very powerful message yomwe inachoka kwa tsiku la dziko kulangiza nduna zake kuna kuti neyo sindingakafike pena paliponse iyayi tene tsiku la dziko amene kwanga ndikungopereka policy direction ya mene ndifuna boma angazenda koma ameneno muli ngati ma implementers ndi some other technocrats on the ground ndi inuyo ndipitani pa ground mukagwire ntchito ndipo anakwaso mawena amene amakondo wabwereza kuti sindikufuna kuti kulikonse mundilini basi nonse kumene kwayi zimaonetsa kuti nduna anazimeza swayi pakana kwazo kuti sindufuna zingova kuti pang'ono muli mundege chomwe ndikufuna nchona kuti pitani pa ground mukagwire ntchito now apapa anduna ofalitsa nkhani anandisangalatsa chimodzi mene amafusa anduna anzawo samafusa mafuso oyeyeka kuti mwina tiyambana sikuti anduna aja anabwera kuti ndine Minister of Information ndi nduna zinzangazi ndizizifusa mafuso opheka amafusa ndi mafuso amene akuchokera Malawi amene akufuna olonse mafuso amene feyo ngati olemba nkhani tikanatha kuwafusa amafusa amene yaja komanso china chandisangalatsa kwambiri chomwe Steve ofotokoza kuti access to information anduna aja atusuta nangokhala pene pajako makamaka ofalitsa nkhani olemekezeka bambo Moses Mkuyu nkumangoti zingofusa ndekha mafuso anatsegulaso malaini kuti ino Malawi kuphalombe kakumulanje kakutcholo kaya ndikuchitipa nanunso mwina mukuzokhala ndi zina zomwe mukufuna nduna zinzangazi muzifuse muzititubizani ma message and you do see my message yakisauta makhala ma message oti kakhala ma news mutipati ma message opangidwa edit amakhala pure messages muno ndikufusa kuti anduna tafuseni anduna anzanu agriculture kuti kodi mukuti AIP fereza wabwera nkuwafusa anduna pachoka tufusa choka kuchitipa akufusa kuti AIP jamulango kamba kuti AIP tikhazikisa kumana anthu ali ndi nkhawa kuti AIP sinapangidwe implement tifotokozereni zili pati so mina ofotokoza Steve kumasamvula ndi 2 points mene boma lafotokoza kuti tifune tizatumikira Malawi mina lafotokoza mtsogolo la dziko kuti ino ndunanu mundithandize patumikira Malawi musakhale kufupi ndi ine sindikukufunani the message was ndunanu ine I'm not interested in you kuti muzikhanane kuti akuli konse ine ndikagwira ntchito zina nonse nyome yayi mina afotokozera mvula kuti Steve sana fotokoza kuti kamvula kuti nduna zimapatsidwa zonse zowayenereza gali moto zabwino sudanga noti yayi ndibe mafuta chicho chimakhalapo so that is a very good initiative ena kuti Malawi by the end of the day choonadi akumatha kuchimva kuchokera kwa nduna zawo chifukwa nduna zimene zijazo apart from kuwathandiza kapena kumthandiza mtsogolo wa dziko lino tikulaza sakwera pogwira ntchito zake iwo ajaso akuthandizanso kapena kutitumikira ifa Malawi chifukwa by the end of the day chomwe akufuna Malawi adzimva information
kodi kuuza ulimiku zikuyenda bwanji, kodi fertilizer wa AIP ali pati, kodi nanga nkhani ya chakudya ngati dziko tili pati, nanga kunkhani ya makamaka kumene kwa anthu olemba ntchito, makamaka tingati ma employers komanso anthu olembedwa ntchito. Tikumakumana ndi ma challenges osiyana-siyana, ndeti ndi nduna tsopano yothamanga olemekezeka engineer Vitumbiko Mumba amene anafotokoza kale mvula kuti sakufuna akuti kuphazi kumachita kuotcha moto kaya ma estate ndikalowa ndune kaya ma estate moti akusimafika mwe ndikatanimo ndikafika kaya ma factory mumapangidwa zakunyosiyana-siyana kaya zimakaza mtundu wanyene ndikatani kuti ndikafika ndikumapanga confront anthu pompo inu madzawa mungamwe nkumawafuza supano tatione zimenezazo it has sent the timati ma shockwaves panopa makampani osiyana-siyana kapena malose osiyana-siyana ogwira ntchito panopa nditalisa kumakhala ndi mantha amumba atatipesererako tiye ndikonza izi nzomwe ufuna mtsogolo wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti ngakhale anthu ogwira ntchito umoyo wawo ukhale upita patsogolo. Anthu amapita kuntchito azita kumati kukuchedwa tikucha bwanji ndifuna ndipite kuntchito chifukwa chonse munthu umaita udankha kuti kwachaso ine bwanji ndipitenso kuntchito kuja komwe ndimapita panda magambutsi komwe ndimagwira ntchito malo wacho upyezo popanda zonditeteza. So you do see by the end of the day masomphenya a Dr. Chakwera ona kuti nduna woti dziko la Malawi likhale dziko la mkaka ndi uchi kuti anthu azimva okoma. Masomphenya amene ajawa akhoza kukwaniritsidwa ndi kuti ndunazi samakhale maofesi omwe zikhala zili muti zili field. Uyu dusi imene amafotokozanso ngakhale nduna ya zokopa alendo Mayi Vera Kantukule nawonso kufotokoza mbali yawo kuti ifenso paja president wa dziko lendo Dr. Lazarus Chakwera kuti tifuna tikhazikike pa nkhani ya agriculture, tourism and mining. Nawonso kufotokoza kuti ifenso kuku ngati nkhani za okopa alendozi tupanga easy. Ndiye mwina pomaliza amene afotokozanso amvula kuti initiative ndi yabwino kwambiri. Inde an extension imene afotokozera kuti tifune no ma technocrats just azifotokoza chifukwa zinthu zina atu zimaza lephereka because of ma technocrats omwewa kumaza khala kuti apereka chinthu chona kuti ndimene zimene okhalira kwa by the end of the day mwaza zikutani zikusokonekera because ma technocrats ena amatopereka upangiri oti uzichedwetsa zinthu kumano umene afotokozera mvula kuti tufunanso ka ma department makamaka ma ministers osiyana-siyana nawonso azibwera nkumafotokoza. Next ineyo ndikondwa kwambiri titamva kuti anduna kaya ndiona za timati internal security kapena internal affairs a homeland security komanso kabwera inspector general of police akafotokoza kuti inspector general boma alamanga nyumba za inu ku polisiku kodi zimene zathandiza bwanji kagwido ka anthu antchito makamaka kagwido ka apolisi akumva bwanji kukoma kuti tsopano nyumba zija alowa nyumba za nyuwani. Nawonso inspector general akafotokoza kuti mbuyo muzinali chonje kapakatali pano maofesa zathu ambiri akhala nyumba zabwino. Tizamvanso kaya kuchokera ku Malawi Defense Force kuti nawonso asilikali athu akhala nyumba zabwino nanga ku prison anthu akhala nyumba zabwino. Zimene zintathaza mtundu wanji ma explanation ngati amene akamachokera kwa nduna ngati zimene zazo ndi umapereka zitsanzo Amalawi nazidziwana choona chenicheni kuti nkhani zikuyenda motere akani boma la Chakwera linalonjeza limanga nyumba 4000 kuti nyumba ziya zamangidwadi azikamva chokera kwa inspector general ndizoona ndi maofesa zanga ochuluka makuti akhala nyumba za nyuwani. That kind of explanation kudzera muti boma likutinji zithandiza kuti Amalawi adzigwira chenicheni choona chomwe iwo akufuna tani adzimva. Ndipo malizira tayamike kwambiri kuti minister a information initiative imene yabwera ndipo imene ikwanitsa ndithu kuti masomphenya mtsogolo wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti samapange zinthu mobisa yayi. Ifeyo ya accountable kwa Malawi, let's be telling tizauza Malawi zeni zomwe zikuchitika mu boma lawo. Chabwino mwinapo imaliza nkhani imene amvula munayamba apo kamba unena kuti pali zina ndi zina mwina zomwe tingazikonze kuti programu ikhale very effective. Munakambapo zoti kuzibwera sima technocrats komanso nduna zisamachuluke kuti nduna zinayi programu imodzi makhangati kuti tikumazipanikiza sakumalongosola mokwanira bwinobwino. Mwina ndiziti zomwe tingazikonze kuti programu imeneyi ipindule kuposa pomwe ilipo. Mwina ine ndiyambe ndi comment imene yabwera chifukwa cha zimene anzanga awiri walankhulapo atagalira ndiya kuwacha Timvetse Kateta. One, access to information inasintha zinthu zonse kulibe zijazakale zija kuti ame komanda because of security sangakhala nkule
sitikufuna atiuze za nkhondo yayi koma atiuze asatiuze za zisisi akuti kuli Za security, zimene zitifuna koma nomo zinthu za nomo zimene amalawi afuna kumaziwa ainspector general chimodzimodzi sitifuna atiuze zisisi ma investigation amene akupanga kaya our ACB director, our acting ACB director, sitikufuna atiuze kuti amvula akwazungulira bwanja kupanga chani alankhule zinthuzo zoti amalawi afuna kuziwa chifukwa ndilankhule about an election yobwera and I talk about democratic culture imene yabwera ndi social media kuti disinformation yaikulu kwambiri disinformation campaign imene imabwera and imabwera chifukwa chakuti analankhula padakalirawa because simumakhala kuti pali vacuum inuyo simunaikepo mulomo chifukwa the role of a government is to provide information accurate information and to fact check wina amene akulankhula anthu amene ali ku opposition akuzopanga create boza kungolankhula president chakona kudwala boza but if you just keep quiet munthu mawamva apanga believe kuti boza Zona pamene kuti ndi boza basi just being malicious kufuna kuti amunyazise msogolere kuti asakhale so pamene papo ndifuna anzanga amene magwira ntchito kuboma nawo ali ndi bigger task kusiyana ndi kale imene anthu timagwira kumakhala maboma nthawi ya Mbuzi nthawi ya Professor Joyce Banda panopo there is a greater need kuti nduna zizituluka zisamatuluke zokha koma zizituluka ndi akuluakulu ama-agencies amene ali under nduna nachulapa Homeland akamapita aching'oma atenga inspector general atenge agri immigration awatengeso ena amene amapanga za security sitikufuna kuti akalankhule za security zensisi zawo iyayi koma akafotokoze nkhawa zimene amaya for example people today are complaining about passports akudandaula za passport koma zongofuna kuti abweze information this is where we are you know it is never true kuti mwina every day boma lililonse limayenda mwamyamya zonse zimayenda bwino pamakhala ma challenges osiyana don't hide those challenges because they're not your personal challenges they're challenges of the society that you're serving that Malawi so mwina kufunika kwake tikumene ngati mukhalepe apezeka anthu ena amene osayenera akawala akukaikamu information yononga I've said it here there's a lot of disinformation tikubwera kamona bagi muruzi jani ndani avingarura choti kulangwa timenanga kule and amamvera zimene zija because sikumakhala opposite view or clarification ora anthu amene akukhala look at the social media activity ena pa zinthu zimene mazitenga mukawerenga mwina ino akateta wamapanga za wireless zina zachi kuti aione kuti kodi maprogram akuyenda bwanji aona kuti ma-comments amene amabwera kuchokera pa program aja supporting ma-programs ena makhala very negative apolankhula zinthu zosayenera koma you don't see boma likutani likupereka information kutandaza kuti anthu samamvera ora ndikantima kuona kuti ayayi koma basi zona ndizi no zona sizimakhala zona ngatuna zinene you must fact check provide control information so kuti tipange improve now ndibwere pa afuso ako kuti tipange improve ine suggest kuti one maprogramu azikhala prime time nthawi yabwino preferable ma weekend imene nthawi ya Malawi ambiri amakhala ali pakomo nthawi zabwino nthawi yabwino ndionera kuti mwina lanchawa or nthawi imene anthu angobwera kuchechi ali makomo and then maprogram aja akhale ndi ma-attraction because ukafuna kuti anthu mwavomere kuti very programmed you must attract them to that program popereka
maprogram amati mabillboard pereka billboard kwa anthu aziwe kuti kuchitika zotani ngati kunali musical program ina, it must come before that program so that anthu mwina akamva nyimbo za Lucius, it must not be a dry program. It must be a lively program kuti anthu akukhala attracted, because there is somebody muchitoro anthu amati sell amafuna kuti anthu akalowe mchitoro kuchakakule zili kwa iyo impasse kuti munthu njakhale ni maganizo akubwino. So apange prime time, and it should not be one radio, just MBC. Papa naisesa panali ma television angapo ngakhaso mawayilesi angapo. Yes, ndikuziwa kuti mawayilesi ajakharepo ma television times, anthu ena amakonda kumvera times, ena amakonda Zodiac, ena amakonda mwina kumvera zina Runtha, ena ndena ndi mawayilesi alimo ochuka ena ma community radios pange involve, and there must be an arrangement kuti anthu achazimvera nthawi imodzi koma asipa azilengeza. So involve more radios and more TVs, and then anthu ozapanga present my issues azikhala akuziwa akupanga kafukufuku kuti azikalankhula key issues zimene amalawi afuna kumva. It must not be just presenting useless information, but you must present information in many amalawi afuna amve. Panopo, for example, for agriculture, it's about AIP, it's about the food distribution, and afuna amve za kuti bwanji zina ndizina. It's about the economy, kuti zikuti bwanji chikwantu aninka waambiri nkhani za economy. So zimene zikhale zilipo zina ndizina zote anthu azikhala apo kuti akamva akhala atapozizidwa. Anthu amene akupanga present akhale on top of issues. Chikwa usakhale upange chibwibwi. Chikwa ukapanga chibwibwi ndi kuti zikhala zovuta bwino kupanga manage bwino. I think that level of doing things ikusikhala bwino. Koma ndunaso izi zikhala supported pa social media ndi atulankhani olemba nkhaniwa kuti zinthu zikhala bwino, because zimene zizikamba they must occupy front headlines, they must form headlines bwino zikhala zilipo. So mwina kwa ine ndikuza kwapempha ndi program yabwino, it will cost money, but the information dissemination is not cheap, and if you try the opposite, ignorance, society imapenga, and they make this, because for example, most of the issues in Manenedwa, they're about perceptions. I will tell you one thing people talk about. You ask them for evidence, but then it's a perception created elsewhere, manufactured somewhere, and that perception will be allowed to go and decide, help in deciding when even in direction, because mairola kuti zona mazija zikhale zona. Even in maphunzira school ya journalism nkhani munaphunzira kuti amati propaganda ikanenedwa zaboza zikanenedwa nthawi itali and challenge zimakhala zona ndi anthu amata kuipanga piki that narrative. So I think that's what I would suggest. But it must be sustained, it must be a good program, it must speak prime time, and it should not be something which you do during working hours at awkward times, unless if you're going to repeat it, and it must be followed up. Program yake ndimene ya Timvetse, nkhani yathu yoyamba tikukambirana ndi nkhani ya boma likutinji. Iyi ndi program yapaderadera yomwe boma lakhazikitsa kuti lidzikambapo zina mwa nkhani zikuluzikulu poyitana nduna kapena anthu omwe akukhudzidwa mu nkhanizo. Ndi nkhani yathu yomwe tikukamba kuyambirira ndimene. Steve, uyimaliza motani nkhani? Ndikupitizana ndamvula kunena kuti chachikulu chimene chikufunika nchonda kuti akuluakulu aboma aonetsetse kuti program imeneyi isafere m'mazira. Mmene ayamba chonchimo zimene anthu amafuna kunjako amadikira kuti chabwino tisamangochita ngati tikungomva dzidzidzi ayayi kuchitika zakuti ayayi anduna ali pakuti zizikhala kuti zonse zija zili mpoyambira pake komanso kuti nanga zilowera kuti zikuyenda motani.
timaona ngakhale maibu akunja kwanzathu anapereka chitsanzo amvula kunena kuti amafunika kuti akamabwera kaya nduna finance akubwera nawonso ndi athemutemu awo mmeneko mmaona lo ku Washington kuja ku Washington DC abwera defense secretary iye uja ndi main speaker koma ndiye kuti abwera nawo mwa Federal Bureau achani mbalimbali akubwera kudziwa kuti tikupereka information koma mwina pena pake pafunikira kena kake kuonjezera azikupatsira notes amatathaizira putting them on the spot tabwera tatambasula pamenepo so zimenezo zimene ndithu anthu akufuna pasamakhale ngati pali kulekana kapena kuti pali nyanja pakati pa anthu a Malawi ndi akuluakulu athu ndi boma pasamakhale ka disconnect so this is a step in the right direction achilimike and achite beef up metunena muti pabwere ndithu variety anthu adziona kuti pali kusintha and amene akubwerawo ndiofunikira kuti relevance yanena ija mmene tinaonera amene anakunga atopenepa trade zamafakitali zinali zili paliponse anthu akukamba nkhani ili mkamwakama Malawi Bureau of Standards utseka zinthu akubwera mmenemo kwina kutaona engineer mumba achulidwa aja kwina konso nawo anifi akupereka ngongole zokhudzana ndi zipangizo zakumunda iye ayimbali nayonso umamega farm akawalinda chanabwerachi tourism nyengo yake ndimeneyi anthu iye ayikubwera mavalentine iye ayikubwera zakuti kodi anthu alowere kuti kodi nanga ku village chamanedwa ija kumudzi kwa maganga kusalima ziyenda motani zichamatambasula nduna akantukule so mukhoza kuona kuti yaende kuti timing yake yabwino komanso amene akubwera amene akapanga piki adzikhala relevant ofunikira ndi kugwirizana ndi nthawi ndi nyengo zikatero ndiye kuti zipita patsogolo ndiye tingokhala ndi chikhulupiriro kuna kuti mmene zateremo zayamba bwino apitiliza onjezera kamoto komanso zisakhale mmene anena muja Timothy kuti ayisangokhala kuti ayi dzabwadabwada phu wokhala tifuna kupanga chiphamaso koma zikhala zenizeni mmene anatengetserana muja kuti akuluakulu perekani mayankho eni amene Malawi akufuna andi nduna zija ndikumayankhula pene paja ndithu mosabisa mosaopanso aliyense mwachilungamo kuna kuti ife tili pano kutumikira Malawi ndiye servant leadership iyo ndimene tikuyipereka pamene payi ndithu Timothy uyimaliza motani nkhani ineyo ndingonena kuti apitilize ndondomeko imeneyi chifukwa ndi zomwe Amalawi akufuna adzimva kuti kodi nduna zathu zomwe mudasankhidwa kuti mukhale mkono wina wapaderadera wa President Dr. Lazarus Chakwera kuti ayi mudzi watumikira Malawi njira yotereyi iniyo mugwira bwanji ntchito yanu komanso chinanso chomwe ndingafune chena kuti ngati pangakhalenso kuthekera kwina kuti mwina mkachitidwe kake it should be like a national event kuti ulendo wina mwina pali ma critical issues amene akukhudza kwambiri a certain region mwina ukachitira ngati kumene koko ndi ma key ministers amene pankhani ikhozo kwakhudza that can also give a certain picture kuti ulendo wina kumva kuti mwina afuna akambe ma issues amene akukhudza a particular area mwina ukapanga address a Malawi ndi nduna yomwe nkhani ikwakhudza in that particular area maundi mwina ngokhala ku central office ya information yes maybe amvula nafotokoza aspect mwina ya some other cost and the like kumabe by the end of the day it's a Malawian activity whereby sizingakhe zodabwitsa kuti ulendo wina afuna akakambe minister wa transport akamba zoti afuna amange Mzuzu kupangidwa expand tikaona ali kuzuzu kuchazipeka chitsanzo tinaenda limodzi mwaona zitikapa such a thing ikipa iyakhaye kuwapatsada Malawi chithunzithunzira zinthu zikuchitika osati mzikamba zokuti tikumva kuti kuzuzu apange expand airport ija ndege ziyambe kumakatera koma information imeneyi zikakhalira kwambidwira kuti mwina kuti ngoma if zonse zili bwinobwino tini tikaone ulendo wina ali kunzuzu ma activities ena amene akuchitika kunzuzu khuza ndi that particular minister adzikakambidwa ali kunzuzu same ka kublanta ka ulendo wina kumangoja in such a way Amalawi dazikhulula nduna sizungokamba chabe amakamba zakuti kuti njanja yakonzedwa kapena mafuta kumabwera kumatindi kuona minister wa transport ka minister wa energy afoto kuzadi kuti izitu zikhala motere ka they can see how best they can handle it komano it should be that a national representation ya activity imene ifua nkhani yake kuti boma likutinji ndi boma it's a national thing zinthu ngati zizi ngati pangakhala potheka zitha kumachitikiranso ma regions mwina ndi ma district mwina chabwino more point amene wachiwala ndizoona kuti zina maprogramu ena tesere ngati zokhuzana ndi
construction kumanga miseu ma university janja zizikandi mukamanga kwanza Mombela University or my airport muzikhala muntu mwina asana program ya 11 o'clock koma mwina 8 o'clock atenga matoankana on a tour of that area kuti achitakuona zinthu mene zilili and yabo masangavutike because akuzokwatenga toankani mo minibus in one minibus or in a anima transport osiyana siyana amene angapangire provide kuti anthu ajaende bwino kafika kuti kumene koko because it's part of kuti aziona zinthu kuti progress ili pati so mwina penepo nkuza kuonjezerapo kuti zinthu zikhale aziona zina pali zina ziperanga zipangire pa central office pali zina ziperanga zipange pokhala ndi field trip yoona kuti zinthu zikukhala bwanji tizione zokhala bwino bwino but I think the long and short of it is program yondiyabwino tifuna tione ndithu kuti zikupanga bwanji komanso zimthandiza mtsogoleri kuti aziona kuti kodi nduna zangazi zikupanga deliver zikupanga emirate servant leadership imene ndikupanga promote inayo because nduna they are there to save the people to save the people sima bwana we over glorify them by calling them honorable. Yes, but look, they are many amatumikira president kuti extension yazajara president so performance yao is their performance it reflects kuntunda at the end of the day and how matter who liberate president bankani doesn't want so I think the program yabwino and mwina inuso mwese kuipanga extend ngatatulankhani because pari anthu ena amene pano pari co-opposition ama wata kwambiri tu when they speak to themselves they are addressing you and you just inomango panga converse zimene anena take them through a program like the same ask them questions how would they do it and let them be akhale menepaja mfusane mafuso kuti zikhale anthu ndiwanje olabwere ndazawo muzaone kuti zokhala bwanji chikoyenda mangolankhula and then they confuse people ndi zinthu zamu textbook koma sizingatheke zinthu zimene zija kuti ziyende zikhale pa ground yes chabwino mwina tipite ku nkhani yathu yotsatira ndi nkhani ya mafloods kusefukira kwa madzi kwavuta kutsatira mvula yomwe yagwa madera angapo mdziko muno taona kusefukira kwa madzi palimbi pomwepo ku Blantyre taonanso kusefukira kwa madzi ku Mangochi kumene kwakhonsula kupempha anthu akufuna kwabwino kuti athandizepo kuti anthu omwe akhudzidwa kwambiri ndi kusefukira kwa madzi kumene kuko athandizike Mr. Mvula nkhani imeneyi timayikamba chaka ndi chaka nyengo imeneyiyo ya mvula zatichitikiranso padakali pano kulimbi kuti namva kuti madzi anasefukira mtsinje wa Limbi komanso ku Mangochi ziweto minda imene tikuvutika nkhani za njala peza kuti minda yakukololoka angakhalenso ena akhudzidwa kwambiri mwina tizipanga motani nthawi ngati imeneyi polisi nkhani imeneyi lero tilephera kuyilankhula chifukwa si anthu ena are affected so nthawi zina ukamankhula chinthu ukhale unena zoona ukamachilankhula pa nthawi yoti munthu wina ali ndi vuto chimaka umakangatizeru ulibe ndizoona nkhani imene imatichitikira pafupi chaka ndi chaka kwa ife mvula ikamabwera umakhala ndaliso komanso imakhalanso nthawi ya nkhawa kumachitika zinthu zoopsa kwambiri anda Malawi ena amataya miyoyo yawo amataya katundu ozimachitika zote zambiri zosakhala pano bwino zona zache nzonena kuti anthu ife sitikukhala madera ena amene tikukhalamo ngosena kuti zikhala madera ena amene tikukhalamo ndamene sitiyena kukhalamo so zimalakwika kuti pachilichonse Malawi tikamachita timaonjezamo ndale mukuzokhala ndi boma limene ndi maganizo abwino for example metera ndi ngozi zama cyclone Freddy ena zinalankhulidwa president analankhula mabungwe amalawi muno ndina maboma akunja please tisakhale m'malo amene asali abwino bwino koma muzaona kuti nkhani ija ikumalankhulidwa ndi ekhaya amene ali mboma sakuthandizidwa ndi ena amene
ari ku opposition simakhala national issue when ndikamanena national issue nditandaza kuti issue amene izimkhuza aliyense kawina amene samakhupira za ndale kuchalichi zikambidwa kandi kuzipani zonse zikambidwa sitimafuna kulume kugwirizana so it is always a problem because pamene kuti ziyenda pali imodzi zimapezeka kuti tikutivuta anzatu achimwenye kuindia amanena kuti ukafuna kuti you clap with two hands so you cannot do it with one hand zimativuta so madera amene anthu ambiri ena akukhalamo amakhala oyipa amene kuti madzi akabwera amapanga cause destruction so mukandifunsa kuti zipanga bwanji tisamakhale malo amene asali abwino ngakhale mwina tikunena kuti kumeneko ndi kumene makolo athu amakhala or kuti manda makolo athu or ndi kumene timalima minda athu or ndi kumene tili ndi malo mwina zikanakhala bwino kuti tisamakhale malo amene kumabwera madzi ambiri chifukwa ifeyo madziwa amatiwononga so sizimakhala bwino yaye so chimavuta mbali zonse ziwiri anthu kusafuna kuchoka malo amene ali oyipa kuti akakhale kuntunda samafuna komanso mwina chitukuko cha kuntundako chisamakhala chisanachitike chifukwa mwina anthu amakhala kumusiko chifukwa mwina ndi kumene kuli masukulu ndi kumene kuli zipatala ndi kumene kuli zinthu zina zimene iwo zimasangalatsa zimene zimapepusa mu moyo yawo kuti mwina zinthu zina ziphweke chifukwa kuti malocation ake ali bwino so mwina vuto ndoti zofuna development tiyike masukulu tiyike zinthu zina zimene tinaziyika kufumira madzi zikhale kuntunda tiyikenso misewu yabwino kuntunda ntchito imeneyo yochokera kuboma komanso yochokera kumabungwe amene amatithandiza amatithandiza pakhale mafloods amatithandiza mu ngozi zazizizi chikapa ifeyo kansonko kathu nkochepa kwa maiko akhoza kumatithandiza kuti zikhala bwino bwino mwina I think ineyo mwina maganizo anga akungonena mwina kusogolo kunakonso tiyese kukhala ndi usogolero wa ndale kuti mwina kuzikhala nduna yapanga dilo ndi zinthu zokugoma zizizi ndi humanitarian relief so that nkhani zija zikhala ndi attention ya nthawi zonse pano kuti ndi director wadi Dotma koma mwina munthu yamakhala alibe political power yoti mwina azitha kupanga relate bwinobwino kuti zinthu zija zikhala zikuyenda bwinobwino ichi nangolenapo ngati suggestion because that is one of our weak areas takhala tikukamba nkhani the past 20 years or so many years about managing disaster and every year timapezeka kuti tikulimbana ndi disaster and zinthu zija because ni ma disaster timachosa ma resources ya budget kapanga deal ndi ma disaster meaning therefore we are dealing in this zinthu off budget sizili catered for timatenga ndalama za budget zikapanga deal ndi ma areas amenaji then kungochosa ndalama zija budgeted for kungochosa ndalama from the budget ukaika unbudgeted for ndio budget yasokolekera kale zimene mnapanga plan zimene zisiziyenda yayo so mwina zofuna kupanga create political leadership kuti zikhalapo for attention makamaka kuti leadership izikhala mu office ya president then izifuna kuti mwina zikhale ndi zinthu zenizeni zopanga plan against disaster komanso mwina malamulo amene alipo akhalepo opanga compare anthu kuti opanga compare boma la nthawi imeneyo kuti lizita kuwauza anthu kuti chokani kumeneko either by force chokani pitani kwinako because chimene chimavuta pano ndiyoti maboma amaononga ndalama zambiri kupanga deal ndi disaster which can be avoided, could have been avoided if it didn't choka malo amene ali low lying kuti kakhale kumene kuli mtunda mwina kumene ndi nkhani imene imatikhali kuti kutirapo kwambiri then our early warning systems samakhala ndi mphamvu kwambiri mwene they're not predictable kwambiri kuti mwina anthu azita kudziwa kuti tikukhala bwanji or ngati zilipo mwina tilibe ma champion a disaster
ma district amene ari disaster prone because akanakhala kuti ma champions or ma ndi ma department or ndi ma organization amene amakhala kumangochi wapanga deal ndi disaster mwina akhoza kuwauza anthu please tamanga tichoke uko tingakhale controller and by now takanima disaster every year we should be able to have ways of dealing with them and ndikunena kuti kachitika tipanga bwanji zizikhalapo zoti anthu zizikhala nawo pafupi including having mechanism yopangira contain ma disaster pa nthawi yambi akamachitika panopo zimativuta timakhala ngati mwina every time zikamachitika timasizimuka and timakhala ngati we're not ready kulimbi imene muchulapa timadziwa nsinje imene umadzaza but we have allowed my town planners have allowed people to construct manyumba or ma structures along the river very close to the river and kale mnaye mitengo yose janadura meaning therefore that the areas here na climate change wetapanga create to come zizitivuta abe kwambiri chabwino Steve noona kuti nthawi yathamanga kwambiri Chabwino. mwina mwachidule kwambiri zatigwera mmene zateremu mwina anthu tingagwirane bwanji manja kuti tiyathandize abale athu mokhudzika apapa ndithu nzosakayikanso pofunikira kuti posatengera kaya chipani kaya posatengera kuti mtundu kaya chani tikuyenera tonse ngati Malawi tibwere pamodzi ndi kuwathandiza abale wathu ngozi ndifaka mati ngozi sikukonzekera ndipo palibe dolo sipakhala shasha kuti ayi ndine dolo ndimadziwa kudoja kaya ngozi kati matani iyayi zagwa zatigwera tiye ntionetse umodzi kuthandizana tiyamike ndinamva ndithu aku console kumangochi amanena kuti uthenga tatumiza inde kwanza athu adodma koma tayambapo sikuti tangwasira choncho anthuwa pang'ono ndi pang'ono timapasa tina kuonesa kuti mwina asunthidwa koma uthenga waukulu ukhale umene unena kuti tatiyena akuluakulu tichoke malo amene akodikha tipite mu mtunda komanso mera unena muja zithunzi timaona kuchiwembe kaya kuti amene tikumamanga kufupi ndi mitsinje tatiyeni zimene mwina titasuntha tipite ku madera ena komanso infrastructure m'matawuni mwathu anakamba zakulimbi nthawi zinazo zimene zimakhala kuti mwina kuntundako tabloka mwina ma drainage ma system oti mwina madzi akhoza kumadutsa amene munja kumayenda ndi kumapeza kuti akupatuka bwino mwina akulowera kwina ndi kwina so tatiyeniso zimenezo ngati makonsolo ndi akuluakulu ena ndi ena tilongosole zimene zija kuti yayi mwina ngozi zopeweka tizitha kumapewa koma otherwise zimene zilimo ndimerana kuti yayi tiye tibwere pamodzi tigwirane manja timanena kuona kukhale atsogoleri azipani akubwera pamodzi tidaonako sabata zapitazo ndinapanga chidwi kona azimayi atabwera ndithu akuluakulu azipani amachita kundemu zija za chipongwe zimachitika amachitirana anthu otsatira zipani kubwera ndikukhala aliyense wavala nsalu yake ife ngati azimayi ife ngati andali tikunena mwakuti kodi sizingatheke kubwera ma spokesperson osiyana wa kongeresi akuluakulu kumene kongeresi ukhala kayangwa DPP apa kayangwa Food UTM onse kundanda ndikubwera kuti ayi tikudziwa kuti kumadera kumeneko konseko kulotsatira zipani zathu tonse ndiye ife tabwera pano ngati limodzi kuti tili nanu komanso tatenga kaphasulo aka as a group ndiyo Malawi kuti kumanga umodzi ndiyo umodzi umeneyo komanso kuti bazita zonse kumanga tukwaniza wina utele kuti akhoza mwaona kotera kupamene pakuti zitere akulephera akuluakulu mvula yabwera yasokoneza ndi mulero kuti wina ake yakusokoneza ndilekere pompo chabwino Timothy machitiro kwambiri pali mwambi umanena kuti madzi sayiwala khwawa ineyo ndakhala ndikuona kuti kuno ku Malawi chilengedwe kapena Mulungu amatikonda kwambiri kutikonda kwake amatiyankhula kudzera mu chilengedwe kuti amvula anafotokozapo aspect ya mwina maaletsi koma ndaonapo kuti anzathu za nyengo akumatha kulosera bwinobwino kuti ngati apapa the past weeks akhakumanena kuti malingana ndi ma predictions athu kuona kuti towards the end of tingoti kungamba January February ukhabwera mvula tibwereso mbuyo pang'ono ukumbukira kuti ndithu tinamva ponso kuti anzathu amene ali ndi maloji malo sanasana mbewere mwa nyanja zinamira nyanja itatani kuti itakhuta now ndafotokoza kuti pali mwamba omwe amanena kuti madzi sayiwala khwawa andi chilengedwe sichimafuna kuchisintha chilibe zokuti kapena inu ifata mamangapo nyumba ndi madzi sadzadutsa amadutsa basi konza ngala ndi kuti
basi madzi amadutsa ndithu ndi pakambidwa amwe chitule kwambiri pakambidwa aspect ya infrastructure yathu izizi zimaena kuti ngati mmene zayambikiramo timakamba kuyambira paja kuti nduna zaboma tsopano being accountable kumauza Malawi ma city fathers osewaso ma city authorities kani ma CEO kani ma time planners nawso nthawi yakwana kuti afotokoze what plans are there because limbe ija simene khali limbe imene maonekera ija kufika lero limbi ndi imakhangati economic hub ya kuno ku southern region limbi ndi omwe ndalama zimakhala zikusinthana but look at the infrastructure kwakambidwa nkhani nakuti even drainage system wapeza kuti ngalande tikuzitseka madzi samayola khwapa amene afuna adutsa amatani kuti amadutsa mukachingira amapeza pepe napotani podutsa by the end of the day tione kuti ngati dziko choyambirira kuti chilengedwe chimati chikamati yankhula tikumachimvera ndi kutsata zomwe chikufuna secondly this is now a wake up call kunena kuti ngati zimakhala chonchi kodi masiwo amatown mwathumu kind of chief executive of Blantyre City Council are you proud kuti I'm the chief executive of Blantyre City Council kodi iwe umakhala ndi mpata umapita maiko ena kumakaona the way how other cities are developing chikuvuta ndi chani kuti the same what we are drawing from other countries ndi umazibwesa kuno ku Malawi ma cities anzathu they are developing chikuvuta ndi chani kuti mena kumapangira ma cities anzathu kuona kuti let's improve drainage system tizamve kuti Blantyre City Council Longwe City Council kapena Nzuzu City Council yapanga allocate ka mwina 10 billion tingofuna tipange improve mkhani ya infrastructure nga drainage system kuti mvula ikamabwera zisamachitike nga zomwe zachitika kulimbi the same ndi malo ena onse anzanga afotokozapo kuti malo amene sidwe nakukhala tisakhale ulendo wina namvapo kuti ndithu madzi kusefukira ku area 47 remember now if you look at area 47 ndi malo amodzi kwa anthu chichawo chakamati anamageyanyezi kwa anthu ochita bwino but you do recall kuti ndithume kuyo madzi anasefukira chikuchitika ndi chani tamanga nyumba zathu malo osene wakamanga nyumba mitsinje momwe munkaena muzidutsa madzi tachingamo mitengo omwe imathandiza kuti madzi aja samabwere ndi force yonse akamachokera mvula ikamagwa isanafike pansi mitengo ichaterani kuti tagwetsa so is it surprising kuti mafuna ndizomwe tidagwitsa kuti tumakuma ndi mavuto ngati awa I think this issue tizayikambirane so comprehensively kuti there's a lot let's improve pankhani ya infrastructure mvula ananena kuti tizayikambirane nthawi exactly ndathokoza Timothy kuti unabwera program ine ya Timvetse so Steve Dakalira chifukwa cha nthawi yako Mr. Mvula timathokoza nthawi zonse kuti you are always available for us zikomukwambiri tatsiriza motero tikuthokozeni nonse momwe matitsatira pa kanema amene wa MPC komanso MPC Radio 1 dzina langa Blessings Chereuka mwakoma nonse. Hiro and Wakkanai airports on Tuesday. Airlines are asking customers to check the latest flight information on their websites as more cancellations are expected.